Hello baya brok norong bai kaisa video katal mas namka obohongke lukorok belai wana jaglaikha tai norok saiman khana miya sari phango kaisa nokha saka talni gandara athukiri chungmani nogoi kebo athukiri chamari thang hlayo agini borok hingke kebo khe juga rok lulailai songkorok tamlai naisalai khulumlaikha obono tui ang tabo explain khlaina thangi tongo srai khlaina bagui norok joyakari naitongni Sadhin official ni channel norok no explain khlai busirna bagui kaham ke video snamai tubumani asik explain khlaimai afano motamti norok no buchidrip khlaimana hinai ang asa khlaio norok nugui manai nainai ditabo jeng khorong ni keo video no mas namka nainai di norok srai ke nugnai taal ni tola tam nugjagui tong je sungui tongmani obono Venus planet bud groho hongtobono phajinai lainai giyang direction bo tong iko same like iko moon iko Venus te jung kai phungano bottom actually iko boke Venus buibak suwana jaglai tonglayo iko moon oboni pore Uranus phan nukjangnai haikaba Mars pa nukjangnai tangi ka same angle on tongnai ko bo bai ka phaikai ko bini direction boot ni jara astronaut interesting tongnai borok kam kan saimanai phiaba ang monong masuk theoretical explain khaimalia tob ka next tal ni sako Uranus ba Mars nukjangnai ko Uranus tal ni sakon same direction tal ni ganai ko sikon saja sungui tongmani abo obongka Venus iko si have a look haike baya brok norok kisale buchi mankhana bokhrogo dawi mankhana ne ang kha khlaio miya sari phango belai khe WhatsApp ni status Facebook Instagram YouTube rogo obo viral ongoi thangka kebo wana jaglaikha obo kono wana jangna kogya norok srai ke ang norok no phunugui rikha tai obono tui kebo rok ke khulumlaikha abo haike kabang ma hayong nangai wana jaglaikha khulumlaikha abo kuchu khulumjangnani kogya ni ang kha khlaio obo ongkhe norok no srai ke ang video ni bisingti norok no phunugui rikha tini hingke moon ni gandara haike ba tal ni gandara tamo tongmale sakao Uranus bai Mars tongo borok tini knai nukjangnani chances tongo sari phasingo nukjangna chances tongo oyake ba tini salni bisingo crossing ongoi thakake jeng bono nugui mangalak jodi no miyani hai sanja jara rogo crossing ongoi thakakele tini bohaino nungnai lukorok norok nasainai de tini bohaino nugui manani chances tongo asengna hambai।